Pugita mga kajabs. Grabe ka nakuha ni Kugita. Iyo, grabe. Dambuhalang Pugita. Iyo, grabe, napakalaki. Grabe. Ako agad. Uy, lobster dito mga kajabs sa ibasan. You know? Sudan na eh. Sudan na. Dakuha mo. You know? Uy, lobster dito mga kajabs sa ibasan. You know? Sudan na eh. Sudan na. Dakuha mo. You know? Ini. Kain tayo mga kajabs. Ewan po kain. Kuy, tara. Dami. Grabe. Tanggal yan. Ano deh? Mga kajabs, you know. Kain po, kain. Nakuha ni isda eh. Yan eh. Ano dyan? Ito. Kintiyan may ikuha na eh. Di daw. Luto nito eh. Grabe mga kajabs. Aso-aso lang agi eh. Isda eh. Sabag isda. Ayo. Init. Po kain. Init. Grabe kataba ng isda, you know. Saw-saw sa suka. Grabe isda. Tayo, tayo. Tayo, tayo. Grabe yung laman, oh. Kung atay mga kajabs, oh. Grabe yung atay, oh. Tako kayo. Yeah. Dami kini.
Ito lang, sunod na. Tabas atay. Kanon. Nakara. Lah. Dako yung tipak oh. Grabe. Namit. Angkat. Kit ah.